Kuv yuav qhia yam zoo nyob rau ntawm tsob yeeb. Yeeb muaj ob tug kuab, ib tug kuab yog tus kuab zoo, ib tug kuab yog tus kuab phem. Ntawm tus kuab zoo, nws yog ib tug kuab muaj tsuas uas nws los mus kho mob kho nkeeg, ntaus sab lim, daws sab foob khaub thuas. Ntawm tus kuab phem, nws ho yog ib tug kuab tshuaj ua rau cov tib neeg tsis paub siv, ces nws yuav ua rau muaj peev xwm quav tau thiab ua rau lub neej poob qab. Yeeb yog ib yam kuab uas nws muaj tus tso iab, yog koj muab noj dhau cai lawm kuj yuav ua rau yus lub cev ntaj ntsug no puas lossis txoj sia tu tau. Yeeb yog tshuaj cawm thiab tshuaj tua nyob ua ke rau hauv. Yeeb yog ib yam tshuaj uas ib txwm tej laus yeej siv kho mob kho nkeeg los mus. Kuv qhia tseeb rau peb hais tias cov me nyuam yub yeeb uas nws zoo li ob peb tsob kuv muab cog rau hauv hnab ntawm no, thaum nws tseem ua cuaj cuam yeeb los mus txog ntua rau cov nplooj yeeb nws zoo li ntawm no, muab de coj los mus kib npliag roj noj kuj qab kawg nkaus thiab nws zoo ua tshuaj daws sab foob khaub thuas rau yus lub cuab lub yig. Noj nyoos nyoos li ntawm no, ntsws kua txob noj lossis cia li noj ntxuag mov xwb los zoo kawg nkaus. No yog kuv cog tau ob peb tsob coj los mus noj ua tshuaj tiv thaiv sab foob khaub thuas thiab tiv thaiv kab mob COVID. Kuv muab tham qhia rau peb sawv daws hais tias cov nplooj yam nkaus li ntawm no ces peb cia li muab coj los noj ntxuag kua txob, ntxuag zaub ntxuag mov yeej noj tau na. Nws tseem qab tsw tsw mos, nws tseem tsis tau muaj tus kuab yeeb nyob rau hauv, nws tseem tsis tau txiav txab. Yog yuav noj yub yeeb, yuav noj kho mob kho nkeeg ces noj thaum ua yub yam nkaus li no xwb. Yog thaum twg nws sam leej kiag lawm es nws ua kiag tus kav tuaj lawm es nws muaj cov kua mis dawb lawm, txwv tsis pub noj nyoos lawm na. Yog nws noj nyoos thiab yus muab coj los kib noj tej zaum yuav ua rau qaug thiab xeev ntuav. Tiam sis thaum me nyuam yub yeeb zoo li no xwb mas koj txawm noj ntau los yeej tsis ua li cas na, nws tsuas yog mus pab tiv thaiv kab mob sab foob khaub thuas rau yus lub cev ntaj ntsug xwb. Ces kuv muab tham qhia rau peb sawv daws kom peb paub coj mus siv. Yog ntawm cov uas pheej muaj sab foob khaub thuas es pheej muab cov yeeb dub uas nws yog cov txab yeeb coj los mus xyaw dej haus, ib txhia haus ntau kuj qaug. Yog li ntawd kuv qhia rau nej hais tias yog nej muaj noob yeeb ces nej txhob muab tseb, txhob muab cog ntau coj los mus ua ib yam tshuaj txhaum kev cai. Tiam sis yog nej muab coj los mus ua yub es nej muab coj los mus rau tsev neeg noj nyoos lossis coj los mus rau tsev neeg noj tiv thaiv sab foob khaub thuas kab mob kev nkeeg xwb ces nws yeej tau no zoo kawg nkaus. No yog kuv ua rau hauv lub hnab xwb, ua rau lub hnab ua cuaj cuam zoo li no ces npaj txhij yus muab de coj los mus noj thiab yus coj los mus hlab dej kub haus lossis cia li noj nyoos nyoos li ntawm no. Feem ntau kuv yuav coj los mus noj nyoos nyoos zoo li ntawm no ntxuag zaub ntxuag mov thiab daws sab foob khaub thuas. Nws yog ib yam tshuaj tiv thaiv sab foob khaub thuas zoo kawg nkaus. Kab mob kev nkeeg sab foob khaub thuas tsis txhob tos kom ua khaub thuas yus mam li noj tshuaj, tiam sis muaj yam puav tshuaj zoo li tej yub yeeb ntawm no yus yuav tsum xub noj ua ntej yus yuav mob sab foob khaub thuas. Nws yog nroj tsuag tiv thaiv lossis yog ib yam tshuaj tiv thaiv sab foob khaub thuas. Xav kom peb to taub zoo li ntawm no. Es kuv thiaj li muab tham qhia rau peb sawv daws tau paub thiab peb ho coj mus siv. Tiam sis txwv tsis pom zoo kom peb muab cog coj los ua kev txhaum kev cai, tiam sis peb muab coj los daws sab foob khaub thuas coj los mus kho mob kho nkeeg xwb mas nws kuj yog ib yam uas zoo kawg nkaus.